Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu Ruáingga zati baf bái. Assalam warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Ji, ji, alhamdulillah, añárar Mistar Wakas bái, one keén asó, bála asó né ze? Así, alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Tuñí keén asó bái? Ji, alhamdulillah, añí bála así, Allah añáre bála raikké, onorár dua borkote. Añí bála así. Alhamdulillah. Ji, alhamdulillah. Hás gorí Ruáingga zati baf báiyain, onoráre añí uggúa onorár bái, bicí korib bái loiyóre onorár muúntu aiccí. Dilor mazé bicí kúci lage de héinla uggúa bái, añárar uggúa korib bái héen goillé onorá beggúne buzí faribá, dhákor bái eri. Tóile báiyottú aijja kessú añárar Ruáinggar ziín niki mujahid asé, iínor babote Arkanor bútore becá-becí mozbut gorí ham solodde. Yián hár ekzone zani fari, hár ekzone buzí fari, baade yó añára ham yiánoré gorí kiyólla no farir. Báiyottú sual goijjúm, báiye incállah zeddúr fare eddúr buzái dibálla cesta goríbo. Ar dusra lombor sual, hotá hoiyé óile baade incállah goríyum. Hás gorí mastor sáb, añárar koume hás gorí Arkanor mazé Mog loiyóre bedin añárar ziín niki Mog asé, iín loi maramari gorí nizor hók luwa foribo de beggúne zane. Zani baade yó kiyólla gorí no farer hoódde hotá yiánoré one hoddúr mainor mazé aní faijjó, ekkana gorí zatire cúndor goríyóre buzái diba buliyóre acá gorír. Yalla, jazakallah khair. Beci cúndor sual goijjó bái. Ji, alhamdulillah. Toi ene one ziyán sual goijjó bái, yián asólote beci zoruri, fottí uggúa Ruáingga zatittún, Ruáingga zati bái boinainottún e jiníc yiánoré demakot anóno sa, nizottú demakot aníyore báfonnan beci zoruri, buzír? Ji. Toi bái, tuáñre añí beci cúkuriya adai goijjí. Toi yar baade yián zuwab óibo de mor mocuwarar mazé, mor nozoriyar mazé. E hotá yián Arkanor zominor mazé añára Ruáingga zatir azadilla ze mehénnottán soler, mehénnot yián hoddúr, alhamdulillah, hoddúr mukommol bábe soler de yián 100% beggúne no zanileyó, alhamdulillah, 90%-e zane. Ji, ji. Toi aziya zani baade, yiánor mazé aitó ká no sar. Ji. Yiánor mazé kodom utáito ká no sar. Ji, ji. Toi hér bútore ek kessú diyan tinnan hotá asé. Foila first añár koumor bútore duwa tinno tobkar manúic, level, hé levelor duwa, dui tin levelor manúic asé. Ji. Masalan, alem, mastor, awam. Ji. Aró oinno gura gara gín no hoir. Toi alem ókkolore, alem ókkolor nozdik, alem ókkole yián zani baade yó, ítarattún, ítarar diyan family, ítarar duniyar muhábbot, ítarar diyan career banai raikké, yiánor muhábbote taráre uán dahái no der. Ji. Yián rasta yiánot gile mehénnotor sáñte mucokkot uthá fore. Ji. Rasta yiánot gile kurbani diya fore. Kurbanir mazé enteha nai, otóba 1 mac, otóba 6 mac, otóba 1 bosór. Toi añár buzonor mazé e báiyain iíne añár koumor bútore zedún solahiyot ola báiyain asé, e báiyain iíne Arkanor zominor mazé ze rasta soler, ze amol soler, amol yiánor mazé kodom no maronor wojá óiye de ek nombor, wa karahiyatul maut, moutor dhor. Toi ítara fottí ek bái yiáno zane, man is mortal, insán morna hai, insán moribó de yián zani bawujud yó yiánor lamito no sadde. Ítarattú iman, ítarar bútore diyan pakka dil, iman diyan strongly mozbutor sáñte añár Islame tuar, yiánottú ítara komzur. Ji, ji. Toi añí yián hoitó saiyum de, añárar Arkanor zominor amol ziyán asé yián imani taallukat, yián na foicár taallukat, na yián hándani taallukat, na yián dase dhoóñr level loiyóre taallukat goré, kessú loi taallukat no goré, imanor taallukat beci. Amol Arkanor zominor mazé ziyán soler yián imanor taallukat. Ó bái boinain ókkol, yián iman loi sain goré. Etolla añárar bútore iman zettór mazé mukommol óibo, añára andaha, sommuk háçiyóre Allar uore towakkol zetará aní faribó, ítara be rasta yiánor mazé lamedde. Toi zani fúniyóre hodún no lamedde, ítara óilde wa karahiyatul maut, moutor dhor. Ji, ji. Añáttu beçi fuainore tiyag gorá foribó, añár cúk cánti zaibogói, aziya biínna kurma fulu hái, háñzunna, ki hoó de, biriyani hái no fariyum, tarfor din binna, ilim mas holat di hái no fariyum, thaimor uore bát no faiyum. Toi añí yián hoitó saiyum de, ó zati bái boinain ókkol, elómdar ókkol, zominor mazé ze bái endine mehénnot mucokkot uthár, ítarattú onorár dhikká femili yó asé, ítarattú onorár dhikká mone yó hoór, ítarattú onorár dhikká cánti, kúci, azzu beggún lager. Ji. Tó baujud yó aziya nizor zominolla, nizor koumolla, nizor koumor azadilla, lillah fillah, Allar rastar mazé neeliyóre mucokkot uthádde, kurbani dedde aijja bosóra bosóri, e jinis yián buzí kiyólla no farór? Hoóñtte buzíba de, keén goillé buzíba de? Ji. Wallahu alam. Sirif onorár bútore, onorá zedún koumor bútore elómdar hoiyóre asó, onorá ziín dhoóñr dhoóñr level loiyóre, kúafot deki boói tákor. Ji, ji. Guni guni boói tákor. Onorár gunaye onor azadi aní dibo né? Yián onoráre sual. Ó añár koum, ó añár Ruáingga zati ókkol, onoráre e hotágan añára dini báiyor torfóttu sual, onorá ziín báfor, aññí eddúrot táiyum dé, añáre kiyé faiyé hére zaiyé, one ítara ham gorí baade añár gín, yián añár zobin na, yián añár bafor din na, yián añár dadar din na, yián añár maar miras táil óil diya, yián añár bafe añáre kini dil diya, yián añár zeçára, eén hoibólla sai táikko dé. Yián tuáñr demake loné? Ó koum ókkol, iín onorár demake loné? Allar waste onorár héndilla dream gorá, kúafot dáha, iín bon gorí do. Ze tarikor din onorá iín bon gorí faribá, héndilla, héndilla hodún onorár bútore, gatiya, beci gatiya hodún báfa ziín aññí boói táikke, híin zodi onorá neelai féli faródde óile, wallah, billah, tallah, onoráttun ei Arkanor zominor azadir mehénnotor mazé kodom uthá bilkul asan. E sirif yián no faredde yá. Ji, ji, ji. Bos, añár juab, añár nozoriya bái yián. Ji, ji, cúkuriya goijjí onore, alhamdulillah. Onor sualor juab faiyí, beci beci cúkuriya goijjí one, bála gorí ore buzái di faijjó de yiánor mazé beci beci cúkuriya gorír. Tóile hás gorí ore arekkán onottú sual goittó mone hoódde, añárar koum zati ibá hotá hoité añára beggún ettefak ói hénko, ar ettefak ói no fare de maáni gán ki buzónot no aiyér, añár demakor mazé ekkán hom aiyér hísafe, one añáttu ekkán bec buzó hísafe, onottú ekkán sual goittó mone hoór. Ettefak kiyólla ói no fare maáni gán ki, yián ekkán zani faille koumore ekkán gorí buzái di faitté buli ar beci bála óito, Allah héndilla óito mone hoódde. Jazakallah khair, jazakallah khair. Bái, beci cúkuriya, alhamdulillah. Toi yián ettefak, ettefak hoódde lofzó ibá, unity hoódde, kiyé unity hoó, kiyé unity hoó, accá, zikko ók, ettefak, ettehad hoódde lofzó ibá, añár koum Ruáingga zatiye fottí ekzone, fottí ekzonor mukór mazé yián zikir goré. Keén hoi zikir goré en hoilé, añáráttu ettefak ówa foribó, añáráttu ettehad ówa foribó. Sirif ówa foribó hoiyóre bana zikir ín gorát táke de. Ji. Social media t ín goré, afosor mazé lof failé hotá ín hoó, saát duanot bóli ín ín, añçer dóile ín ín, cúdu noká ór en hoó de. Ji. Añára ettefak óiye ná honikka no hoó. Ji. Añáráttu yá lagedde, noká ór yián no hoi, óiye ná hoódde yián lagedde. Ji, toi ji. Óiye ná hoi lagedde hotá yián, aññí onore añár brain or mazé zeddúr dóre héddúr aññí onore, añára dini báiye, onora fura zatir muúntu e hotá yián buzáito sair. Gelde bosór 2024 or, gelde bosór 2024 or December or 25 tarikor din, zibá Bangladecor refugee camp or mazé zeto hoto boro uggúa boithók óiye, onora fottí zonottú deikkó óiyo, fúinno óiyo, zano óiyo, cáyod onora héra accíla. Ji. Toi hére uggúa hástiye ekkán nam dóijjer ar ekzon bassára beggún uçí giyói, lobbaik hoibolla. Toi ére zedún giyé ín beggún fura 10 lakor bútore elómdar buzónor beggún giyé de hére. Ji, ji. Takriban 10,000, 15,000 foijjonto manúic giyé. Ji. Fura ki hoó de camp 1 ottú loti camp 33, 33 foijjontor bútore, Kutufalong ottú loti loi, Zadimura foijjonto loi, bek ere bútore bek fottí koumor, fottí camp or manúic ókkol ere giyé. Toi ére ze hásti uáiye uggúa nam dóijjer ar, ekkán nam loiyer ar, ekzon bassára zindabad, lobbaik hoité aigiyé goi. Toi yáttu añára ettefak keéngorí óibo de, aró kiyór ettefak soódde, ó zati maa boinain ókkol, bái boinain ókkol, onora ettefak hoódde ar kiyóre soódde? Ji. Há, añí buzí faijjí, onorá yián hoitó soóde fólla. Zatir bútore duwá uggúa gurúf daházar, gurúf iín nokáor. Iín ettefak ladde en hoitó saádde fólla. Accá, thík asé, yíanor juab añára dini báiyor ttún aró onoráttu zana bicí asé. Kiyólla en hoilé gurúf iín honnúa honnúa nam añára nohoiléyo onorá zati ókkolé gurúf honnúa honnúa zanoyó. Toi zani baujud yó gurúf honnúa mil óiya otóba ettefak óiya, honnúa noóiya, yíano zano. Ji. Ar zodi yíano zano de fúañti fúañti ettefak óiyum en hoódiya, gurúf ere bútottu hodún gurúf en hoódiya. Hóde añára omuk tarálla ettefak óiyum, kintu añáráre hóde endilla endilla age lóti habos fonnaiye sáin diyóre, añáráre hóde lebel pozicon di féla foribó. Te endilla óile onoráttu ekkán zana asé né, hoó zane, ekkán burá buriye, añárár burá buriye ekkán hotá hoitó. Hoçé loiye bóle hákor failla, hoçé loiye bour fun, am dóijje atore, ák óijje bandore. Ji, endilla ekkán hotá hoó. Ji. Toi yíayo aijó horé cúru, aijó horé ham gorá cúru. Toi yíalóti zodi zominor bútore mehénnot mucokkot kurbani dedde hítarattú zodi, koumottú zodi sáin diyóre tuñí uggúa kakuere uzi cóu, tuñí, tuáñra añára president yíalóti di félai de en hoi di féla foredde óile, toi yían hondilla ettefakir maani de arekka baadi ókkol buzái deo na. Ji, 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 ji. Almuhim, arekkán elat part areggúa zai, onoráre ekkán hoói félaiyí, 2024-or Disemboror 25 taríkor din ettefak hoódde yían óigiyoi, óiya de yían onorá fura koumtú 80 lak 90 lak koume deikkó. Arekkán, yár baade lóti, ji, yíantu fottí zone deikké yían, yíantu fottí zone zedún bái boinain ókkole social media mazé active táke, hítara fottí zone yían deikké, Twitter or mazé, Facebook or mazé, YouTube or mazé, Telegram or mazé, Instagram or mazé, beggúlla soillé, ze honó woktór mazé honó báiye endilla hodún post tuillé yá, otóba manúic tin sair zon tulí diyé, sair fañssúa gurúfor 500 manúic tulí diyé, otóba gurúf fañssúar logo di raikké. Ére choice haré hone priority diba, haré hone uza fe goriba, otóba haré hone muhábbot goriba, honnúa tuáñra soó, en hoóiyoré ottú ekkót uggúa duwá sentence lekí diyé, yár baade híin forók gorí gorí part part gorí di raikké. Ére underline di raikké, mani line di raikké, zar gurúfolla talla. Héndilla gorí gorí ére social media mazé uggúa vote soillé de hére, zibá Arkanor zominor bútore mehénnot mucokkot kurbani der, íbar percent 80 over, automatic 80 over. Ji. Te baki gínor percent 9%, 2%, 3%, endilla endilla. Iín gaa gaa aññí dekkí diyó no, añára dini báiye dekkí diyó no, iín onorá zati bái boináin ókkol beggúne deikkó. Almuhim héndilla uddá óile, ta aró ettefak kiyólla ówa foredde, kiyór ettefak? Bát háibolla ettefak ówa foredde? Faní háibolla? Náki bazarot zaibolla? Náki beggúne medilin faibolla? Otóba náki beggúne thanibolla? Kiyólla ettefak ówa foredde, wallahi alam, aññí hoi no fari. Toi kintu añár nozoriyar mazé fura koumottú ettefak, ettehad ziyánolla ówa forer, yían already ettefak óiye, yá main point aiyédde, ettefak ói baade ki gorá foredde, yíanot taa foredde. Ji, ji, ji. Te alhamdulillah, acá gorír onorá zati bái boináin beggúne e hotáginore gúrgar báñgi buijjó buli. Yá, mastor toratori no zaiyé goi, aró hotá beci táki giyé goi, en zaibolla cesta no goijjó. Aró kessú hotá. Allahu Akbar. Ji, ji, ji. Ekkán hotá aró onottú yián zaniba, onottú zana asé hísabe, one beci nale goró hísabe, onottú kessú hotá loiyóre koumore share goríbolla saidde. Añárar tará one beci buzó de yián aññí beci bála gorí zana asé. Toi kessú hotá aró kessú koumore ezafa gorí dibolla ar kessú bari goríyore, hotá sual goittó mone hoór, fariyum de, onottú cómo hon asé né ze? Cómo asé, kintu tuáñr word de beci, añár bái, tuñí de añáre bere, giya ki hoó de bañdí felor bái, aññí dun no buzí bái, aññí uggúa, I am an ordinary person. I am an ordinary person. Tuáñre ebbe normal gorí, normal gorí sual gorí de. Tóile ehón añárattú fura koumottú, añárattú ehón zaiyóre giyói de zobanar mazé giyé goi. Añárattú ehón, añárattú zati, añárattú ehón giyói de zobanar mazé giyé goi. Ehónor zobanar mazé añáráttu ya Mog loiyóre, militeri loiyóre, añáráttu ki goríyore, añárár hókkore, añáráttu, añárár ziín niki mujahid asé, itaráre keéngorí añáráttu mumika uza begara goríbo, taráre keéngorí modot gorí faijjum, hotá yián hoibólla onottú somodde añárár koumottú ehón ki gorá foribó de. Ki koumor social media mazé ki hoijja fajja di di, ekzonore ekzone thana thani di di ki añáráttu zindigi yián fúrai fela foribó de, ar niki beggún miliyóre niki Arkanor bútore beggún lamiyóre ki gorá foribó de, maramari goríbolla, nizor hók loibolla fikir gorá foribó de, yián bari gorí ontu sóo goittó sailum de, onor dehá daitto óiye beci. No, no, bái, ere one ziyán sual dóijjo, sual yián baiththát tuñí fúrai di faijjó de, yiánor juab ekkána gorí lamba mikká ma. Ahér thík asé, incállah, koumor muúntu zettór mazé one sual ainno, incállah, mor zehénor mazé zeddúr asé, yián incállah, óibolla toiyar así. Toi, ó bái, yiánor mazé rewayotor ektelaf, diyan tinnan surot asé. Foila nombor surot, Arkanor zominor mazé ze báiyain mucokkot kurbanir sáte ham gorér bosóra bosóri, báiyain inore foila nombor mazé ítarare zimma añára beggún, añára 80-90 lak zedún así, fura world or mazé zedún Rohingya así, añára beggúnottú ítarare hañdot loiyóre ór mikká tulí don yián añárar zimma. Hañdot loi tulí don yián añárar zimma, zeéngorí faro héngorí diba de. Tuáñttú nái, asé, yián nái. Yián tó ekkán aññí eggúa Kuranor ayat. Kuranor mazé endilla eggúa ayat asé, tuñí biyaram ók, tuñí aram táko, tuáñttú foicá horí tók, tuáñttú foicá horí notók, tuñí baiththá, tuñí lamba, tuñí bolrot asé, tuáñttú bolrot nái. Ín kessú nohó, baiththár mazé hoiyé de ki, tuñí neelo, Allar dinolla hoiyé de. Te ere ayat ibár mazé ailé, honó uggúa insan komzuri deháibar ejazot nái bodda. No manilé fariyum de dur baiththá hotá. Tó, ekkán, arekkán óiye de, ere añár zedún báiyain ókkol kurbani der zominor bútore, ítarare ek nombor modot gorí faribó de, baki hodún añárar bútore gurúp ziín nái, hítara modot zeddúr gorí faribó, am pablike heddúr gorí nofaribó. Te yiánor maáni óiye de, baki gurúp ziín asé, ítarar ziín baani ókkol asé, baani híin ókkole demagote yián nuaníbo hotá, yián aníleyó ítara nuané fán gorí táibo, dekíleyó nodeké fán gorí táibo, buzíleyó nobuzír gorí fán gorí táibo. Te yá hattú hoó foredde, endilla óile ziín gurúfor membar ókkol ziín asé, oinno gurúfor membar ókkol, hítarattú e hotágan báfa foribó de, añárar laif honó bekar di félil né gurúp híinot. Otóba añárar háyat, añárar wokto, añárar e zibon yiánoré honó añára e rasta iín bekar endilla dukawa, dekawa, sorry, dekawa hoódde, dekawa rastar mazé añárar honó háyat di félil né. En hoiyóre báfiyóre sói rastar mazé ailé, yáttu aró modot zobinor gínolla ar kessú noóibo. Yá ekkán surot. Arekkán surot óiye de, añára zedún pablik así, decór bútore baáre, añáráttu mone hoók, mone nohoók, kintu aññí ar aññí Ruáingga. Kintu añára Ruáingga. Aññí Ruáingga otóba añára Ruáingga en hoói zuban yiánottú neelaitó mone hoilé, zominor báiyaindóre bahole suhole modot gorá foribó. Añára modot nogoillé, ítaralla ekkán, ítarar dilor mazé perecan aibó. Ítarar dilot perecan aiyé de óile, hítarattú dil mon surot no tákibo. Dil mon surot no táke de óile, tuáñr azadilla moredde, tuáñr azadilla mehénnot goredde, tuáñr azadilla uggúa maredde, yián marani no aibó, ficcá kodom marani aibó. Te asami hon boinné? Asami hon bonibo? Asami añára. Te tuñí juab ki diba? Tuñí Allaré juab ki diba? Tuñí Allar modot no aibó ítarar uore. Te Allar modot no ailé asami añára no iya ítarar. Zobinor asami añára no niki? Zobinor mazé Kuran hádis furai di félai dinor asami añára no niki? Zobinor mazé maa bóinoré rep goijjé de, gurúp gurúp rep goijjé de, añár maaré, tuáñr bóinoré, ar uggúar bouwóre, ín añár no niki? Ín añár asami aññí no niki? Hétolla añáráttu mone hoileyó, mone no hoileyó, añáráttu bahole suhole modot gorá foribó. Honókkan cíyat biyák goráttu aró. Cíyat biyák gorá sára. Cíyat biyák mani, híine ki gorédde? Ítara ki gorí faribó de? Baade añára duniyaittú loiyum de. Añára duniyaittú loi zaiyum de. Ó koumor zati bái boinan ókkol, onorá duniyaittú loizoiya ókkol onorá honnór mazé deikkó de azadi, tuáñra Ruáingar cánti edde azadi hon estóorot raikké de, hon markétot raikké de, hon ofísot raikké de, hon NGO mazé raikké de, añáráre ekká dahái do na, añára kinni besi zaiyum. Ji, ji, ji. Etólla iín añáráttun ek nombor añárár modot hámaka ówa foribó zominor bíyolla. Añárár modot, ére bútore modotor bútore tuñí duró óiyo. Ji. Tuñí hañsó óiyo de óile tuñí nize cámil ó. Ji. Tuñí duró óiyo, tuñí thiañ foicá loi modot goró, tuáñr don doulot loi modot goró, don doulot loi modot goró. Ji. Tuñí don doulot loi modot gorí no faille, tuáñr modot tuñí ar uggúa báiyoré hotá iín buzó, táke íbar e báiyoré zehénor mazé hotá yián félai do. Yián óiye de nezamor modot, yián óiye de zominor bínor modot. Ji. Te tuñí yián no farór, tuáñttú áitto mon no hoór, tuñí yiánttu tuáñttú uggúa kodom mari baár neilto mon no hoór, añáre ki bái ar báire hoóiye buzáiye en hoódde eri, accá thík asé, tuáñr zettór mazé zominor muhábbot dahór, endilla óile tuñí las e hammán goró. Tuñí átor mazé dóri raikkó de mobáilor mazé, "We need our freedom" hoi ekkán hotá lekó. Ji. Tó añí e hotágan lekí, añí uggúa word lekó, añí uggúa word lekí. Ó bái, tuñí uggúa sentence lekó. Mone goró, muúntu Oktoboror, e mac ibá Oktoboror 9 tarík aiyér, sai, añár koum ókkol, ó añár Ruáingga zati bái boináin ókkol, onorá zodi ettefak sóiya ó dóile, sai endilla himmot tákile tuáñra Oktoboror 9 taríkor din eggúa sentence fura Ruáinggar social mediar mazé fottíek zone hotá lekí aiyó sai, lekí no zane de ítara, lekí zane de ítarattú modot mago. Ó bodda, ó bái, añáre ekkán hotá añár Facebookor mazé lekí do, ekkán hotá añár Telegramot lekí do, ekkán hotá añár TikTokot lekí do. En hoiyóre, "We need our freedom," otóba "We need to fight against our enemy." Añára ducmonor mukabelalla añárattú fight gora foribó, en hoi lekó. Ji, ji, ji. Te yián zodi gorí no faille, hondi keéngorí ore añára modot gorí diya sabut. Añárar modot keéngorí faibo de? Bái ende aziya, bái endor háyatore lilla filla zominor mazé di félaiye de. E nizor Islam, nizor kalima bulondo goríbolla. Hé bái, endinore zodi yiáno no farit dóile, to azadi lagedde, cánti lagedde, we want peace, we want peace, mani ki? Ki uçedde mani? Honó mani no uçedde bazi ókkol, bodda ókkol, e hotágin buzóiya noká bonodde. Ó koumor bái boináin ókkol, keén óiye de? Honó brain block ói giyé né? Ji, ji. Te acá gorír, iín zodi no gorí dóile, ó bái, añára zominor bái endore añára modot gorí fán no óibo. Añárattú endin, añí zedún onoráre mocuwara di, mor zehénor mazé ziyán aiccé, iín no fare de ham no, no fare de hotá yó no. Ar noóile bái, one hoó koumor muúntun. Ji, ji, iín beggún fare de, fare de masala, iín beggún fare de. Motolob, añára nize fari ore no gorí de, héndilla ódde masala, héndilla ódde. Ji, ji. Ji, ji, acá gorí, ji, cúkuriya, onora, hás gorí añárar Mistar Okas bái, onor beca beci cúkuriya, kessú kimoti cómot tuáñre thaim diyó de, yiánor mazé kessú hotá, nizor zatire buzái dibaijjó de, yiánor mazé onore beci beci añár torfóttu cúkuriya zanair, bec kom óile onore maf gorí diyó, ekkana beyadobi no dóriba de, onottú hotá bec sual gorá giyé, yiánor mazé maf gorí diba de. Okay, it's okay, faribo. جزاكم الله خير ويصلح بالكم تبارك الرحمن. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.